رسمونه او رسمونه کیشنه خو جاتی نبیو راستی نی؟ ها. ها پیده؟ ها میتونه با بیش تام میتونه راست کنه. طبیعی اون سه پش کشی بود میتی کی پش کشی بود؟ وای نه همیشه مارکنه. یه دستی. میتونه اینو همیشه مارکنه همین ادیم. کونه؟ ایرنه. باش. با میگم. تا پیدی بیا میدونه اد. خویم میبیم. ایران. بیبی.
این بابا تو چی باتشه؟ تیشن بیا. ستا تیشن بیا است. تیشن بیا تیشن ها. Aşağı mı sen? Hiç olsun. Ve! Dasta bu abi. Ne mi kalkini? Dasta bu abi. Dasta mı yok? Ama parayı koyat yiyor. Bu. Bileşko. Bileşko. Tamam mı? Parayı koyat yiyor. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ne olmaya kalkini? بیا بیا خونه بیا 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 بیا
Thank you.
Tutar çansana. Kapı. Ne oldu? Güzel kapı. Ne oldu? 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 Ne oldu?
Schaffen wir ihn? Ja, noch? Schaffen? Ja, wie schon? Seid ihr?
selber. Evet, çok daha yalnız. Geçelim şu an. Baba, niye kalkayım? Kadar mıyım ben? Mari, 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 ja, dan nemen we. Haal maar. Ja. Wat is dat? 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 Ja, zo. Ja, zo. Nee, drukken nog, of daar niet in. Huh? Ben je wel kakker? Ja, niet zo. Ben je niet zo. Ben je goed weer kakker? Ja, nee, drukken nog. Nou, ik druk, ik gewoon niet kakker. Ik ga kakker. Kakker. Ik ga kakker nog iets, dan wil ik toe mijn eeuw rood. Waar? Ik kan niet in mijn eeuw. Wat is dat? Ik ga op gaan toe mijn eeuw rood. Mako! Mako! Wat zo niet? Zo niet. Hoş okey temiz. Kastan aldım da sen. Bir de Ja, Ja, bitte, wo ist er? Nein, ich bin sorry.
Ha, resmi iki de var resmi. Ana. Ich hab das gedacht. Oh, er hat sich getestet.
مسمه بتیش Ich finde mal, dass ich gerade welche bei dir schuhe. Wer du lachst schuhe. Ja, hey, wie da ist. Ana bu tey dost do. Ha? Ha dar ha bu tey dost do. Bu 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 da takma bi. Bu da bu. Ha bu hak bu da. Vay da tey vas musu. Bu da. Se tey mesam bi. Ni, bu ne Ne tamam şu koy. Hadi dalo. Ne hadi? Ne hadi? Alo. Ola خوبه? Hayır, hayır, hayır. Ne koyayım maşı kasam diye. Hayır, sonra tabii var. Hadi. Vay be. Ekhda. Ha خوبه. Şey kadar. Zul diyor. Vay be. Tamam. با با شادمون یا با شادمونه بفرک کور وای جواب خام برای باز کنه بده زاپا بده بزی ریاط راست بده وای خام برای مکو بده وای خام برای دادی درو دادی درو ولادی ولادی Tamam. Ben sana maşı gidelim de. Osta maşı gidelim. Mecid nereden? Fatma. Fatma, bu adam ya, adam da duruşu köyde. Bir eşkıyı, nüksü yok. Mekko, hadi öyle değil mi? Nüksü yok sende, öyle de bir üçe. Zeytun var olsun. Hadi al kalko. Hadi sana kalk. Mecid, komici, gel bence. Ben sana geldi ya, bana kalk da kıydım. Kalk da kıydım. Burası kalk da kıydım.
مجي خلوته مجي ما يداتو بري مجي خلو مجي داده خلو مجي با باي تشي داده با خلاص من هاتو من مجي خلو من باي تشي داده اوكي آه داده خلو مجي خلو مجي الان ما هم بوش سیزه این زنشا بگه تا رابطه خود کنیم می دستم شده بیه بیه مجی باشی دایی مجی مجی خورم تو او بخير باشه بود این حسو بعد بری کجا؟ شما خواهد من
Ah, Frieda, Stolle. Ja, ja, du bist
ده سفيه زي سفيه فايده زي شو كوتاي Ich habe hier, ich habe hier, ich habe hier.